Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا. قال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى، أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب، فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردءا يصدقني إني أخاف أن يكذبون. فأرسله معي ردءا يصدقني إني أخاف أن يكذبون. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما. بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Qissa Annabi Muusaa kañun e Fir'awna on yaadiino e meɗen, haa Muusaa walliino siɗɗo mun on e hoore Qibtiyankeejo on, Qibtiyankeejo on maayi tappande Muusaa. Anndike wonde ko Muusaa woni sabu makko. Décret yalti wonde Muusaa ko yo ware. أهدر دمه. Ƴiiƴan makko ɗan wi'aama ko meere. Goɗɗo e moƴƴuɓe laaɓɓe reedu, yiɗuɓe moƴƴuɓe ɓen, anndii ɗun, dogi, tami juuɗe haa tawoyi Muusaa. Inni Muusaa, jamaa on ɓe diisondirii fii maa, ɓe haldi, ɓe fotti fii wargol ma. Ko waɗataa dogu yaltaa. Min non mi laaɓane reedu, wonaa sama kala mi wonan maa koy. Muusaa waɗaali ɗiɗi. Muusaa yalti, fokkitirii tele Madiyana. O hewtoyi ka ɓunndu maɓɓe, o tawi jamaa no yarna. Jamaa worɓe jogiiɓe doole no yarna, no raɗoo jiwoy ɗiɗoy. O lanndii koy, "Ko honɗun woni alhaali mooɗon?" Ɓe inni, "Hee, menen ko men lo'uɓe. Ben amen ko nayeejo ronkuɗo, o waawataa arde o wallitoo men ɗoo fii no men yarnira. Ɓee ɗoo naa yurmeteeɓe. Menen men yarnii o tuma ɓe fof ɓe ƴawi." O anndi Muusaa, o wallitike ɓe ɗon, o yarnanii ɓe. Ɓe hooti. Kanko kadi, o alaa ka o yaha hay nokku. Hannde kadi, o ndaari ɗon ɗowdi leggal, o sori ɗon, o waali. O inni, "Alla, kala moƴƴere nde jippinanɗaa mi ɗoo, miɗo hatonjini e muuɗum." Hewtii nokku goo. En anndi, jiwoy koy yahii, sifanike ben muuɗum ɗee golle ɗe oo ɗoo sagata mo ɓe anndaa waɗani ɓe moƴƴere. Ben maɓɓe inni yo yahu ɓe, yo goɗɗo e maɓɓe yilto nodda mo. On ari, inni mo, "Awa, إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا." Ben amen no nodde fii yoɓugol ma njoddi ko yarnanɗaa men kon. Koohoo yiɗaa ñaamugol haqqee. Ben maɓɓe ɓay anndi jaa ko goɗɗo yarnani ɓe, o anndaa oya ko fii Alla waɗiri. O tanƴini haray oya ko waɗiri ko fii heɓugol gonngel, jiwɓe ɓen joganooki ko yoɓa. O wi'i, "Awa noddoyee mo o ara, mi yoɓa mo non njoddi golle makko ɗen." Ko nii kulol Alla, si tawii no e neɗɗo, ko nii wa'ata. O memataa ngel goɗɗo muk, o bonnataa haqqee. Muusaa ari, ardi e oo jiwo, tawi jiwo on no wondi e hersa e mokubayaagal e koohooyaagal e reenugol hoore muuɗum. Tawi Muusaa kadi ko non wa'i. Ɓe hewti ka ben jiwo on, ɗun ko Shu'ayb, ɓay maa ɓe na Saalihu Madiyan. Muusaa qissanike mo fii mun on fow, ko waddi e Fir'awna kon fow. O fuɗɗike ka fuɗɗi, o roytani mo haa ka hattoyi ɗon. Shu'aybu waltini ɓernde Muusaa nden, sallallahu alayhi wa sallam. O wi'i, "لا تخف، نجوت من القوم الظالمين." Wota hulu hannde kadi, a daɗii ɓee ɗoo tooñooɓe, a daɗii ɓe fes, a lumbi. En anndi jiwo goo ɗaɓɓirii ben muuɗum yo gollin o. Gollingol ko ɓuri moƴƴude, si a ƴettay golloowo, yo taw hara ko jon doole, maanaa waawuɗo golle ko ƴettirɗaa mo kon fii muuɗum. Amiinun kadi hara ko o hoolaaɗo. Ben jiwo on waɗaali e ɗiɗi. O ƴetti Muusaa golle. Yo gollan mo e nder duuɓi 8, maa si o wakkilike waɗugol duuɓi 10, haray ella alaa. Honno woni njoddi ndin? Ko yo okku mo geɗal makko suddiiɗo fii heɓugol ɓeyngu. O heɓa ka o hirtoo, o soƴƴa kadi nde ɗin duuɓi ɗon fow. Golle ɗen ko aynugol dammi. En jantike ɗon wonde Muusaa inni ella alaa, haray ɗen ɗon laje ɗiɗi non, ɗin ɗon deleeji ɗiɗi non kam mi ƴettoy woo, haray wonaa ella, haray tooñe alaa, haray Alla wonii seedee meɗen. Jooni en arduno e Muusaa haa ɗoo. Muusaa jombi no wondi e sonnaajo mun, o gollande esiraaɓe mun ko ɓe haldi kon. Ko esiraaɓe makko, ko patron makko. O wi'i ɗoo hande, o wi'i, "فلما قضى موسى الأجل," saanga Muusaa timminnoo lajal ngal, o hewti lajal ka happanoo ɗon. En jantinoke wonde Muusaa ko lajal woɗɗitiingal ngal, ɓurngal timmude ngal, ko ngal o timminnoo. En jantino wonde Sa'id ibn Jubayr ko gooto e taabi'iina en, taalibaajo Abdullah ibn Abbas, o fotti e Alyahuudujo on, lanndii mo, Muusaa, ko lajal hongal e muuɗum timminnoo? Ko duuɓi 8 kaa ko duuɓi 10 ɗin? O inni, mi waawataa ma jaabaade ɗum ɗoo, haa mi ara e ganndo Aarabu ɓen, mi lanndoo mo. O ari, o tawi Abdullah ibn Abbas, o qissanii mo, o inni, yahu innaa mo, قضى أوفى الأجلين وأكملهما. Yahu yeetoɗaa mo Muusaa, laje ɗen ɗon ɗiɗi ko ɓurngal timmude ngal, ɓurngal hunnude ngal, ko ngal o timminnoo. O yahi, o yeetoyi ɗon Alyahuudaajo on, o wi'i, ko goonga maaɗa, ko non tigi. Idan, Muusaa wonii ɗon duuɓi 10. Ɓay ɗin duuɓi 10 timmii, وسار بأهله, o yaadi e ɓeynguure makko nden. Tawa si hari ɓe jiidike, ɓay ahal, si innaama ɓeynguure, ɓeyngu on tigi no ton, sonnaajo on tigi on, ɓiɓɓe makko ɓen kadi no naati nder ton. E hay taaniraaɓe fow ko e ɓeynguure wi'etee. O yaadi e ɓeynguure makko nden. من هنا نستخلص حكما بأن الرجل يسافر مع زوجته ما لم يكن هناك شرط مسبق بأن لا يسافر بها. Ɗoo, en heɓay ɗoo ɲaawoore wonde gorko no daganii mo ka o yaada e ɓeyngu makko kala nokku ka dagii yaheede. Ɓay tun, Muusaa ƴetti ɓeynguure muuɗum fokkiti. Esiraaɓe makko innaali, ko honto yaadataa e ɓiɗɗo an on? Ka fokkutaa to min mi anndaa ton, ko e leydi wondi goo. A darnaa ton suudu, a maraa séjour ton, a maraa ton ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Non, non, non. Min ɓiɗɗo an on iwataa ɗon. O wayni tun ɓe e esiraaɓe makko, o ƴetti ɓeyngu makko, ɓe fokkiti. Idan, si tawii aqdu on, إذا خلا العقد من الشرط, si tawii ka humugol dewgal, fewndo dewgal ngal humetee, sharti waɗaaka wonde, ha, meɗen okkude ma oo ɓiɗɗo amen ɗoo, kono non, wonaa yaa yaadu e makko hay nokku, menen ko Konaakiri ɗoo men anndi. Ko ɗoo o jibinaa, ko ɗoo o njanɗi. Wonaa yaa nattu mo Fuuta de, wonaa yaade e makko Europe de, maa Amérique, maa nokku goo. Si tawii ko dewgal ngal humetee, ɗum wowlanooka few. O ƴetti mo ɗoo, fokkitii Fuuta. Haray dagaaki ka wi'ee o woya. Maa o fokkitee makko Amérique, maa Europe, ton ka wi'ataa goy o woya fayda. On wi'ooɓe o ɓen ɗuuɗaa. Almuhim, ko non si o fokkitidii e makko amoygol, ka amoytee, maa yahugol ka puyndan woni. Ɗum ɗon no daganii esiraaɓe makko ɓe inna ɓiɗɗo amen, men yahataa menen ka Alla yeddetee. No daganii debbo, maa ɗum mawɓe makko ɓen waɗugol shart ka humugol dewgal law taw, ado humugol dewgal ngal, shartiiji no ton ɗi tawata si ɗi waɗaama, haray hunnugol ɗi ngol no waɗɗii. No woodi goɗɗi goo, si ɗi waɗaama, haray no yiɗaa yo ɗi hunne, kono farlaaki. Wano oo ɗoo shart, si tawii sonnaajo on inni, "Min, mi newnay njombaami, kono non naayaa nattan Fuuta." Maa ɗun sonnaajo on inni, "Mi newnay njombaami, kono non naayaa yaltinan ka galle an ɗoo. Moodi an arano on ko ɗoo maayi accimmi, accidimmi e ɗee galle ɗoo, haray ko yaa ar ɗoo. Ko watten o waɗen ɗoo, yaha kadi artaa ɗoo. Min mi alaa yaltude ɗoo." Oo ɗoo sharti, si tawii ɓe fotti e hoore makko, dewgal ngal humaama e hoore ɗun, haray ko yo gorko yo hunnu. إن أحق ما وفيتم من الشروط ما استحللتم به الفروج. Nelaaɗo maaki, shartiiji ɗi ɓurɗon haanude hunnugol ɗin, timmina ɗi, respecta ɗi, accorda ɗi, ko shartiiji waɗɗi haa daginɗon, daganii on firtugol wudere sonnaajo on. Anndi ɗoo no ko sharti waɗɗo haa dagii ka o firta wudere sonnaajo on, ko ɓay o jaɓiino ka fuɗɗoode wonde ii o naɓataa mo nokku goo maa o yaltintaa mo ka suudu ɗon. Ɗon haray on sharti on ko haanaaɗo respecteede. No luutondiral si tawii o wi'i, "Jooni mi newnay njombaami, kono non wonaa ya njombu goɗɗo goo dey hannde kadi. Enen ɗiɗo tun. Si wonaa haray mi maayu." Oya inna, "Awa, ella alaa, en fotti e ɗun." Si yahoy haa o hatonjinoyi e sonnaajo ɗimmo, yalli haray no daganii mo ka o firta ngal haldigal to, kaa ko bee o hunna ngal haldigal ɗon, yeddudal moolanaangal no hakkunde karamokooɓe ɓen ɗon. Ko ɓuri moƴƴude si tawii o lorrotaako ko yo hunnu. Sabu oo hadis mo jannguɗen ɗoo jooni. Si tawii non o lorroto e mo hatonjini moƴƴi moƴƴi, ɗon yo firtu ko waɗi, ko sharti waɗaaɗo fii harmingol ko Alla daginnoo. Ka lasli o duwanooka jaɓude ɗun few. Sabu mo jaɓa ɗun. Sabu mo jaɓa ɓittinaneede, harminanee ko Alla daginnoo. Idan Muusaa yaadii e ɓeynguure mun nden. Ɓay ka laawol aanasa o so'i, al unsu, ko ɗoo ittaa al insaan. So'ugol, o so'i min jaanibi tuuri telen ka fello, o so'i ton naaran yiite. O so'i, o haynii, o haccii yiite telen ka senngo fello. Tawi nandi ko fewndo jaangol. O wowlaali wonde ɓe jaanga, kono ɓay o wi'i, "La'allakum tasṭaluuna," no gasa on iwloyto, ɗun holli wonde hari ɓe jaanga. Ɓay o haynike yiite ngen, o haccike yiite ngen, qaala, o wi'ani li ahli, yimɓe makko ɓen, ɓeynguure makko nden, o wi'i, "Umkusuu, ɲiiɓee ɗoo, wonee ɗoo." No wa'i ta ɗoo, damiiru on no woni e yaarude non, no wa'i wa si tawii hari Muusaa no wondi e ɓiɓɓe mun. Si naa ɗun si ko ɓeyngu makko tun, ko wonnoo ko ɓuri feeñude kon e haala kan ko umkusii wonu ɗoo, kono wi'i wonee ɗoo. Makasa, ko ɲiiɓugol, ɲiiɓee ɗoo. Inni no min aanastu mi so'ii naaran yiite, mi haccike yiite. To, la'allii no gasa min, aatiikum mi addanay on minhaa e ngen yiite, bi khabarin, humpitande. No gasa mi heɓoya ton ko humpita en ko honto laawol ngol wonti. Ɗoo kadi no holli wonde ari ɓe maîtrisa laawol ngol moƴƴi, ɓe anndaa laawol ngol foti. Ɓe hatonjini e yeeteede ko honto yaarata ton. Aw jazwatin minan naari, maa mi addana on leggal yiite. Jazwa, ɓe wi'i ko uudun fi ra'sihi naarun. Ko leggal, kuntal leggal, ka hoore maggal gaa yiite no ton. Wi'ete leggal yiite ka. Aw jazwatin minan naar, maa leggal yiite, la'allakum, no gasa onon, tasṭaluuna, on iwloto on tumaati. Mi addana on yiite huɓɓe, ndo iwloɗen seeɗa. Almuhim, ngee yiite ka woni ɗon, si mi yahii ɗon, mi ronkataa heɓugol gootel e ɗii ɗoo piiji ɗiɗi. Imma mi heɓa ko khabar, ko anndina en ko honɗun fewndii gaa, ko honto ka fokkitaa ton, taw si ton no laaɓi, taw si no woɗɗi ko telen honto, imma mi te'ana en yiite, mi addana en iwloɗen. O acci ɓe ɗon, o yehi. Falamma ataaha, saanga o arno non ka yiite ngen woni ɗon. Yani ataaha, o ari ka yiite. O araano haa ka nder yiite. Ka, kono Arab no, ɓe innay o ari ka yiite, o ari ka ndiyan. Yani o ari haa ka takko yiite. Ɓaawo ari haa ka takko yiite, nuudiya, o nodda. Man naadaahu? On mo noddi mo? Allah. Ɗoo ko ɓe inna ko fi'lun mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu. Wowlaaka ko hombo noddi. En wowlii ko neeɓi, Aarabuɓe ɓen wonde ɓe suuɗay golluɗo on. Hiɓe jogii non faandaaraji suuɗugol golluɗo on, naa nii tun ɓe suuɗirta mo. Si tawii himo anndaa few, hatonjinaa ɓe wowla. Wano ɗun ɗoo nii. Si tawii mo hulɓinii, tawi toon tigi wowlii, ko kaari waɗi huunde kaari, haray no hulɓinii no heewi ko huunde kaari waɗaama. A ko mbo no waɗi? Ah, min wowlaali. Min mi taƴi daande lokke mi liɓi. Min ni tun huunde kaari waɗaama. Hein? Ɗoo tuuninaama. A, jooni non ko mbo faalɗaa iri tuunino? E, mi wowlaali de. Min mi wowlaali hay gooto. Min ɗun tuuninaama. Ko non si tawii huunde no jaasi, no hersini, waɗugol ngol ɗun kadi ɓe suuɗa ɗon, ɓe acca ɗon wowlugol, sabu no hersini. Hein? O wi'i o noddaa min shaati'il waadil aymani, ka fonngo shaati, shaati ko senngo, telen. Wano wi'eten non ginti, maa becce. Min shaati'il waadi al aymani. Telen ka senngo aynde nden, ka senngo ɲaamo. O noddiraa ɗon. Senngo ɲaamo honɗun? Ɓe wi'i ɗoo senngo ɲaamo ngon, ɲaamo, imma senngo ɲaamo Muusaa, ka o wontiri ɗon ko senngo ɲaamo makko. Maa al aymanu li tuuri, maa ko senngo ɲaamo fello ngon. On waadii ɗon ka wontiri ɗon, ko wontirani fello ngon ko ka senngo ɲaamo maggo. Senngo ɲaamo fello ngon wontiri. Maa ko Muusaa e hoore muuɗun, position no woniri ɗon non, ka o haynori yiite ngen ɗon, tawi ko ka senngo ɲaamo makko. No waawi yaade cenɗe ɗiɗi non. Ko ɓuri feeñude kon ko Muusaa alayhi salaam, senngo ɲaamo makko ngon. O noddiraa telen ka ginti aynde nden maa ka ndantaari aynde nden, ka senngo ɲaamo, fil buq'ati, ka tummbere, buq'a ko tummbere, ko nokkuure, al mubarakati, barkinaande, mina shajarati, immorde e leggal. O noddaa, jooni no sifeer non ka hito ngon iwrani mo ɗon ko telen honto. Taho ka iwrani mo ɗon ko senngo aynde nden, ka sera aynde. Ko ko wontirani mo ka senngo ɲaamo. Nden aynde ɗon ko nokkuure waɗaande barki, leggal no ka aynde ɗon. Ko immorde e ngal leggal ɗon hito ngon sortori. Jooni non on hito ɗon ko honɗun wi'i mo? Ɓay o noddaama wonde an yaa Muusaa, hey, ko an yo Muusaa, ko an yo Muusaa. Nani hito. Hombo ni? Ɓe wi'i, ɓanndu makko ndun fof nanuno hito ngon, wonaa noppi ɗin tun nani. Tere makko ɗen fof nanuno hito ngon, tawde ko taguɗo tere ɗen on fof woni ko wowli. Wonde ko an yo Muusaa, hey, ko an yo Muusaa, inni, tabitii wonde min, ana Allaahu, ko min tigi woni Allah, Rabbul Aalamiin, jeyɗo tagoore nden fof. He, no ɓe wi'e. Emba Muusaa nanno ko weli, ko hulɓinii kadi. Inni ana Allah, ndaar o addi ta'kiid. Inna ko tawkiid, o addi kadi ana kadi fahin, o addi damiir on ɗon. Tabitii wonde min, min tigi, ko min woni Allah, taguɗo nde tagoore. Ahlu sunnati wal jamaa, yimɓe wonɓe e goonga ɓen no tabintinni wonde ɗum ɗoo ko Allah tigi wowli ka haala. Kanko wowli nde yewtere ɗoo, o nulaa, naa Jibriil wowli ɗum, wonaa leggal ngal wowli ɗum, wonaa e rawhaniyanko wowli. Ko kanko tigi, hito makko ngun tigi, Muusaa nani ɗum. Feddeeji goo, wano Jahamiya en, Kullaabiya en, Ashaa'ira en, Mu'tazila en, ɗin feddeeji, ɓe wi'i ɗum o woya. Wonaa hito Alla Muusaa nannoo few. Bal woɓɓe goo, wano Ashaa'ira en, ɓe yangi haa, wano Zamakshari, ka tafsiru makko, himo yangi ɗon haa ɓe inni ko leggal ngal tigi woni Alla ko wowlini. Ko leggal ngal Alla wowlini. Kono leggal ngal inna, "Ana Allahu, inni ana Allahu, Rabbul Alamin." Haray muraadu non boni. Hiɓe addi ta'awilaatji ɗaɓɓi ko gere haa ɓay en wowliino ɗoo wonde kamɓe sifaaji ɗi Alla siftori, sifaaji golle, e yoga e sifaaji tere ko o wi'i mo mari, ɓe wi'i ɗun ɗon fii wota en nanndin Alla e tagoore makko nden, ko yo en riiwu ɗin ɗun, fee pottinen ɗin nen Alla maraa ɗun. Ko non hito ngon, ɓe inni la. Ɓe wi'i, e Alla waɗu hito yewtere mun nden e goɗɗun e tagoore goo, Muusaa nani ɗun. Si ko ɗun ɗoo haray Muusaa e yimɓe luttuɓen serta. Ɓay Alla no imminde Jibril inna, "Yahu yeetoɗaa nulaaɗo an kaariijo huunde ko wi'i huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari." Jibril ara inna, "Alla wi'i huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari." Haray Muusaa alaa ɗoo, oo ɗoo mu'jiza, haray naa mu'jiza makko. Haray o jogaaki khaasiyya, ko o hertori. Sa yi'ii no wi'ee Muusaa kalimullahi, luttuɓe fof wi'ata kalimullahi, ko tawde kanko ko Alla tigi yewti mo, o nani hito ngon. Selli kon ko Alla tigi wowli ka haala mun. Alla wi'i mo ɗon kadi, "Wa an alqi asaaka," awa kadi bugo tuggordu maa ndun, ndu tuggordu ndu jogiɗaa ɗoo, bugo ndu. Tawi mo joginoo tuggordu. Ɗen anndi, Alla nokku o wi'ino, "Wa ma tilka bi yaminika ya Muusa?" Qala hiya asaya atawakka'u alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Alla, o annda haa o gayna o lanndo. Muusaa, ko honɗun jogiɗaa ka junngo maa ɗon? A, ko tuggordu an. Ahushu biha ala ghanami. Atawakka'u alayha wa ahushu biha ala ghanami. Mi tuggoray ndu, mi woppiray ndu baape fii ko dammi an ɗin ɲaama. Kaka mo joginoo dammi, mo yaadde e dammi. O wi'i kadi, "Waliya fiha ma'arib ukhra." Mi jogi non, mi jogi e mayru kadi haajuuji goo. Ɗon o muumi ɗon tun. Jogi haajuuji goo e tuggordu ndun. Alla wi'i non, "Bugo ndu tuggordu maa. Bugo ndu." Ko an ilqa, ko bugagol. Liɓu. O liɓi. Yani maana, fa alqaha. O bugi tuggordu ndun. Falamma ra'aha, saanga o yi'unoo tuggordu ndun, tahtazzu, hindu dilla, memmino, hazza, ihtazza, dimbagol, dillugol, ko memminagol. Saanga o yi'unoo tuggordu no dimboo, ka annaha jaannun, a sikkay ko ndu mboddi. Jaannun, no wi'ee kadi jinnawi. Wal janna khalaqnahu min qabl min nari samum. Aslan, jin ko huunde suuɗiinde nde yi'ataako. Ko ɗum wasi jinnaaji ɗin ɓe inna jin, ɓe inna janna leylu. Ko ɗo itta kadi aljanin, boobo wonɗo ka nder reedu ɓay o reenaaka. Ɗoo non ko faandaa ɗoo ko thu'baan. Ɓay firaama nokku goo, thu'baanun mubiin. Fa idaa hiya thu'baanun mubiin. Tawi o bugi, ko tuggordu o wayno o bugi kendu piitoyi, ɗum o yi'i no memmi non. Hiɗen anndi jamaad ko fendi, ko mara wonki, kon kañum memminataako, sina memmina. O yi'i non no memmino, jooni wonti ko jogii ngurndan. Iwi e tabi'a mo wonnoo, on wonti e tabi'a goɗɗo goo, walla mudbiran. O huccitike tan, o waɗi para, o dogi. Ko waɗi ɗum ɗoo woni mu'jiza, ko waɗi el haqaa'iq la taghayyar. Piiji ɗin, jaati majji on waylataako. Wiyataake jooni neɗɗo, o woni neɗɗo haa newtere, o wontoyi e kulli. Maa ko nagge wonnoo, wontoyi ngelooba. Ko ngelooba wonnoo, wontoyi gertogal. La. Mbileeɓe waɗooɓe ɗum ɓen, ko gite maa ɗen ɓe woni e ittude e ka yi'irnoɗaa ɗon, ɓe naɓira ɗe nokku yi'oyaa goɗɗum goo. Woni waylugol. No woodi mbileeɓe goo, jannguɓe Barhuutu e Batuuta, Hara ɓe waylay. Ɓe waylay gite maa ɗen, ɓe holle, ay reena ɗo jooni goɗɗum inna, ɓe inna annde ko ɗum ɗo reenɗaa ka, nde wootere wayloyataa ko goɗɗum ngo reenɗaa. Kono na zaati mum on waylotoo. Zawat lan taghayyar. So wonaa e kudduriyee Alla e doole Alla ɗen, ɓay ko Alla wanno ɗum ɗo jamaat, mo waawi ittugol ɗum kadi waɗa hayawaan. Ko Alla wanno ɗum hayawaan, mo waawi ittugol ɗum ɗo watta jamaat. Laawol kisal ko laawol peewal e ko Alla okki kon waawugol waylagol. Wano malaika ɓen, Alla no okki ɓe waawugol waylagol. Hiɓe iwta noone malaa'ika, ɓe wayloo noone neɗɗo, wona foto neɗɗo. Wano Jibril wayrora non e Suraaqa. E wano non. Ɗoo non ɓay Muusaa kan ko ka aada makko, ko aada on yaari kon, haqqille ɗen ko yaari kon, mbowka kan ko wonde tuggordu. Memminataa ko waɗa nii, immo woni koka, har no jogii hunduko no ɗuman. Ɓay o yinno tun, o tawi, hee, ɗum ɗo feƴƴiti, o dogi. Walla o huccitugol. Mudbiran kadi fayi. Dubur ko ɓaawo. O hucciti, o holli ɓaawo makko ngon. Walam yu'aqqib, wurin hay o yeƴƴitaaki fus. Lam aqaba ko jokkutugol. O yiltitaaki few. O dogi few. On tumaati, Alla wi'i, "Yaa Muusaa, ko an yo Muusaa, hey, Muusaa, aqbil, fewtutu ga, ilto. Wala takhaf, wota hulu." Ɗoo ɓernde waalto jooni seeɗa. Kono hari ko Alla sifi nokkeeli mun, Muusaa wonde hari o huli. Idan ngol kulol ɗoo ngol Muusaa hulnoo, ɓe wi'i ko alkhawfu tabi'i, ko kulol naturel ngol tawata Alla no waɗi ɗum e neɗɗo on ka ɓernde makko, so o yi'ii ko ɓuri mo doole, ko lorrata mo kon tun, o hulay kisan. Ɗoo ko tooke mboddi ndin o hulnoo. Alla wi'i, "Fewtu, wala takhaf, wota hulu." Ta hulu ndii mboddi. Nduu sawru, wayliindu mboddi, wota hulu. Nokku to o wi'i, "Sanu'iiduhaa siiratahaa al-uula." Men artiray sawru ndun mbaadi mayri lawri ndin, no ndu wonirnoo law non. Alla wi'i, "Innaka minal aaminiin, an ko e hooliiɓe ɓen jeyaɗaa. An wonaa e hulɓe jeyaɗaa. Ko e daɗooɓe ɓen, ko e hooliiɓe ɓen jeyaɗaa." Ɗoo woni almarhala al ula. Alla wi'i mo kadi, "Usluk," ɗum ɗoo fof ko Alla mo yewtude e ndee nokkuure. Himo nande hito ngon no iwrude ka leggal. Leggal ngal ko ɗon yiite ngen wonnoo, jalbeendi tawi ɗon fof leggal ngal no ŋolo mala no o ari o tawi hino leggal keccal e haako muuɗum no hecciɗi, ino yiite no yalta e muuɗum, yiite ngen no hurniti few. Ko jalbeendi konti yiite ɗen ɗe yiite, kono wonaa yiite, tawi sunnata. Ɗo taw o fuɗɗi, o anndi hee ɗo o nanngondiraama. Ɗum ɗo ko ko o woowaa yiide tun jooni woni e yiide. Goɗɗo no yewtude mo alaa, o yi'aali hay gooto, o yeƴƴiti nokkel ɗin fof, o yi'aali hay gooto. Alla wi'i mo kadi, "Usluk, naadu, yadaka, junngo maa ngon, fii jaybika, ka jiifa maa. Naadu junngo maa ngon ka jiifa." Salaka, ko naatugol. Maslak, ko naatirgal. Naadu junngo maa ka jiifa maa. Jayb, ko ka yolnde waɗi. Hay ɗum ɗo daande lokke nden ko wiyetee ko jayb. Jayb. O jiifa ɗo kadi ko wattee ɗo ko ɓay no waawi yollere goɗɗo nde to ko jaybu wiyetee. Ɗo karamokooɓe goo waɗi imtisaa ɗo, ɓe inni wo ko junngo makko ñaamo ngon, ko ngon ɗon jaka jalben ni wonnoo e muuɗum, ko ɓay si innaama e goɗɗo naadu junngo mum ka jiifa muuɗum, e ko anndanoo jiifaaji ɗin ko ka ɓernde jiifa on wonata. Ɗum le kadi ko ka telen ka nano. Haray si a innaama naɓu junngo maa ka jiifa maaɗa, ko junngo ñaamo ngon naɓataa ka jiifa, ɓay jiifa on ko telen ka nano wontiri. Haray waɗugol junngo nano ngon ɗo naata ɗo hara no metti fii. Woɓɓe goo ɗaɓɓitooɓe tun, kono ɗum fof en lanndaaka. Alla wi'i mo naadu junngo maa ngon ka jiifa maaɗa, takhruj, on tumaati ngo yaltoyay, baydaa, ko ngo rawngo pen danewo. Kono min gayri suu'in, wonaa non bone. Wonaa bone rawni ngo, wonaa nawnaare, wonaa baras. Ko maande, ko annoora Alla. Si ɗum feƴƴi kadi, واضمم, tappu kadi, إليك, faade e maaɗa, جناحك, balaaje maa ɗen maa juuɗe maa ɗen. جناح, ka lasli on جناح ko gabitti. Ko ko wiirata wi'etee جناح. Jooni non neɗɗo on konti gabitanji makko ɗin ko juuɗe makko ɗen. من الرهب، أي لأجل الرهب, sabu kulol ko hulɗaa kon, waɗ ni juuɗe maa ɗen baka e maa ñoƴƴaa ni, kulol ngol surta e ngol yaha e few. O waɗi karamokooɓe goo wi'ɓe, si neɗɗo hulii, so o hulii haa so o hulii, yo ƴettu juuɗe makko ɗen, o baka ka becce makko, o ñoƴƴa. Ko heewi kon Alla ittay kulol ngol. Ɓe addi qissaaji buy e mun, goɗɗi no selli, goɗɗi sellaa. Alla yamiri mo ɗoo yamirooje jelu. O wi'i mo yo bugu tuggordu ndun. O wi'i mo yo fewtutu, wota o dogu, yo artu. O wi'i mo wota o hulu. O wi'i yo naadu junngo makko ngon ka jiifa makko. O wi'i yo baku juuɗe makko ɗen ka becce makko. Ɗiɗo fof ko أوامر, ko yamirooje. On tumaati o wi'i non, فذانك. No jannga, فذانك. Hara nuunu no waɗa shidda. Ɗon on non ko قراءة سبعية. No janngira فذانيك. No janngira فذانيك. Ko ɗino qiraaji wona سبعية. Waggol ɗin إعراب no jogii haala wii ɗuuɗungi, so ndaari ka إعراب القرآن. Haala wii buy no nder ton, ɗum ɗon fof himmaani. O wi'i, فذانك, ɗii ɗoo maa ɗiɗi, ɗii ɗiɗi maa ɗoo, ɗum ko ndu tuggordu, wontooru waylotoondu mboddi. E ngoo junngo, si ngo naadaama ka jiifa, ngo yalta hin, ngo jalbi, ɗii ɗoo ɗiɗi برهانان, ko ɗi dalilji ɗiɗi, wonde ko a nelaaɗo. Hombo hollete ɗin dalilji? Ɗoo ɗoo من ربك, immorde ka Jeyɗo ma, إلى فرعون, faade e Fir'awna. وملئه, e dental makko ngal. Ɗii ɗoo ko dalilji ɗiɗi immorde e Alla, o jonnii ma ɗi yaa holloyaa ɗi Fir'awna e jamaa mun on. إنهم, no ɓee ɗoo, كانوا, ɓe wonii قوما, yimɓe, فاسقين, yaltuɓe e ɗoftaare. Fisqu والخروج من الملة، الخروج من الحق. No ton fisqu amali, fisqu i'tiqaadi. Faasiqiyaagal goo yaltintaa on tigi diina. Faasiqiyaagal golle ɗen. Faasiqiyaagal golle ko yeddugol Alla, wujjugol, jeenugol, e yarugol beere, sifa wano ɗum, ɗin ɗon ko fusuuq amali, ko faasiqiyaagal golle. Ɗin ɗon jonna on tigi bakkaatu, kono hatta hara ko o julɗo, ko woni tun ko yulɗo, ko julɗo yulɗo. Amma fisqul i'tiqaadi, faasiqiyaagal finde nden, ko tawata on tigi no fiɓi ka ɓernde mun gah, ko lundi ko woni e waɗde kon. Imo juulude, kono mo fiɓi ga wonde juulde ɗum ko samakala. Imo hoorude, mo fiɓi ka ɓernde makko, ko o hoori tawo ko fii tun, tawi yimɓe ɓen huto mo. Sifa wano non, tawa mo fiɓi ka ɓernde makko ga yiɗugol keeferaagal, yiɗugol heeferɓe ɓen, yiɗugol bonki ɗin, mo fiɓi ga añugol lislaam, añugol lislaam on yo foolu, añugol yo julɓe ɓen yo foolu heɓa doole. On ko kufru, ko fisqun i'tiqaadi yukhrij min al-milla. Wal iyaadu billah. O wi'i ɓee ɗoo ɓe woni yimɓe faasiqiiɓe. Qaala, on tumaati Muusaa wi'i, Rabbi, Jeyɗo lan, inni, no min, qataltu minhum nafsan, mi wariino wonkii e maɓɓe, e maɓɓe ton mi wariino ton goɗɗo. Fa akhaafu, miɗo huli, an yaqtuluun, nde ɓe wartotoo mi, miɗo huli ta ɓe waran. Jooni o anndi o imminaama ka Fir'awna e yimɓe muuɗum. Wonaa ko weli fii. Ɓe o dogunoo ɓen, haa ngala heni ngala ɓaƴƴi. Innama no yo yahan ɓen ɗon. Yo yahu o yottinoya ɗon. Sonjaa dey, ɓe annabaaɓe naa meere, si ɓe heɓi darajaaji toowɗi, ɓe heɓu jarrabuyee mawɗo. O ɗaɓɓi kisan nganto, fii no o foygintinanore, no gasa o yaafee. Hee, Alla, mi wariino goɗɗo e ɓen. Miɗo huli ta ɓe wartu lan. Ɓe yami ɗumen, eyo, hino Muusaa, ko o warnoo oya. Yalla. Nandi hari Qanunu maɓɓe on, luwa maɓɓe on no gasa hara ko wartagol warɗo. Na wi'ugol ko sokugol mo tun, kondaana mo waɗee ni e ni, kondaana e duuɓi 5, duuɓi 10. Ko wartagol. O wi'i, "Wa akhi Haarunu, siɗɗo an o Haaruna, huwa kanko afsahu minni lisaanan, kanko ɓuri mi laaɓude ɗemngal. Fa arsilhu ma'i, neldu mo e an, immindinnu mo e an, waɗu mo nulaaɗo, kanko kadi men wonda. Rid'an, o wona walloowo, tammbitotooɗo, semmbinoowo. Yusaddiquni, hara o goonginay lan. No janngiraa yusaddiqni, hara qaafo on no waɗaa kowal. Hino janngiraa ni kadi yusaddiqu, hara mo waɗaa damma. Fow ko qiraa'a sab'iyya. Yusaddiquni, hara o goonginay lan. Hara si mi wowli tun, o jinnga lan, o inna, "Hii, ko goonga makko dey. Ah, min ko mi seede ko goonga makko." On anndi ɗun ɗon kan no ɓuri wowlugol hara heɓaali ko nunnana ɗun. A heɓugol ko nunnane, inna, "Hii, ko goonga," no ɓuri tawa hay gooto fow ndaarinira tun fanka. Inni no min akhaafu, miɗo huli, an yukadhibun, ta ɓe fennan. Miɗo huli ta ɓe fennan. To mi wowli tun ɓe inna, "A fene fu." Tawa gooto alaa ko innami ton ko goonga. Qaala, Alla daali, ko ɗun ɗoo Muusaa lanndi, ɗun ɗoo o tori. Qaala, Alla jaabii mo, an to o wi'i, "Qad uutiita su'laka yaa Muusaa. Wa laqad mananna alayka marratan ukhraa," ka suuratu Taaha, o wi'i, Alla wi'i, "Muusaa, ko toriɗaa kon a heɓi? Men moƴƴinoke e maa, wonaa hannde men fuɗɗi." Qaala, Alla wi'i ɗoo, "Sanashuddu, meɗen jogori semmbinde, adudaka, cemle maa ɗen." Adud, ko ɗun ɗoo woni adud. Lewnu junngo, junngo fow no jogii doole, kono moter junngo ngon ko ɗoo. Ko ɗun waɗi e mooleeje ɗoo, ko ɓenta ko moole, so yii jooni wano townooɓe ɗuma e ɗuma, so yii ɓe waɗi ɗoo nii, haray ɗun ɗoo fow no kunkiɗi. Mo jogiiɗo ɗun ɗoo hara no jogii doole, no kunkiɗi moƴƴi, o taway so uttike muusay. O wi'i, men semmbiniray, men semmbinirte ɗoo, ko faana men semmbinirte, bi akhiika, siɗɗo maa on. Wa naj'alu lakuma, no janngiraa wa naj'al lakuma. Ɗon anndi mutamaasilaat no waɗe idgham. Ay, ɗi fow ko mutaharrikaat. Wa naj'alu lakuma, men waɗana on sultaanan, hujja, dalil. Falaa yasiluuna ilaykuma, ɓe hewtataa e mooɗon waɗugol on ko boni. Ɗun ɗoo ko tasliya li Muusaa alayhi salaam. Ko waltingol mo ɓernde, anndina mo wonde tawa maako ko o huli ɗoo ko, on ɗon ɓe hewtataa mo. Falaa yasiluuna, ɓe hewtataa ilaykuma faade e mooɗon hewtugol waɗugol on ko boni. Ɓe maraa feere. Bi aayaatinaa, ko sabu aayeeje amen ɗen, antuma, onon ɗiɗo, wa man ittaba'akuma, e jokkuɓe on ɓen, al-ghaalibuuna, woni ko fooliroyton. Sabu aayeeje amen ɗen, shari'a amen on, hujjaaji amen ɗin, mu'jizaaji amen ɗin, ko ɗin ɗon an e koto maaɗa Haaruun e kala jokkoyɗo on, ko ɗun watta sabu haa foolon. Waɗi on weddaaki. Anndi to o wi'ino, idhaba ila Fir'awna innahu tagha, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alayna aw an yatgha. Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Hiɗen wondi. Miɗo nana ko wona yewtere kon fow, miɗo reeni kadi. Ko honɗun waɗɗi jooni Muusaa e Haaruun? Ko yahugol yottina nelal ngal no ɓe neliraa non. Falamma jaa'ahum Muusaa bi aayaatinaa bayyinaatin, saanga Muusaa arnoo e maɓɓe, ɗun ko Fir'awna e jamaa muuɗun, addani ɓe aayeeje amen ɓannguɗe, laaɓuɗe pos ɓen. Feeñude ɗen, ko tinndinta wonde pellet ɗun ɗoo naa ko fefindaa. Qaalu, ko honɗun ɓe jaabii? Ɓe wi'i, Fir'awna e yimɓe mun ɓen, qaalu, ɓe inni, maa haadha, ɗun ɗoo wonaali, illaa sihrun, so wonaa mbilayaagal, muftaran, fefindaangal. Ko mbilayaagal fenaande, pus fenaande. Wa maa sami'naa, men naniraali, bi haadha, ɗun ɗoo, fii aabaa'inaa al-awwaliina, men nanaali ɗun ɗoo ka baabiraaɓe amen attinooɓe. Men nanaali ɗun ɗoo, menen mawɓe amen haa hannde ɓe wowlaali. Hee, problème ji ɗi fow ɗun na hannde fuɗɗi. Wi'ugol menen, men tawraa ɗun mawɓe amen. Majjuɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ko men tawraa ɗun mawɓe amen, ko ɗun majjini ɓe. Yaa akhi, wonaa ko a tawraa mawɓe maa kon fow, woni naa goonga. Mawɓe maa ɓen ko goɗɗum ɓe anndunoo, goɗɗum ɓe anndaa. Ɓe inni ɗum ɗoo, wo ko mbileyaagal fefindaangal moƴƴinaa, ko montage, muftara, ko ko fefindaa. Ko wonaa haqiiqa, ko fenaande. Men naniraali ɗum ɗoo, haa hannde men nanaali mawɓe amen attinooɓe ɓen no wowla ɗum ɗoo wonde diina, awa Alla no woodi, Alla nelay goɗɗo, ɗum ɗoo ko haala tun fenaande. Wa qaala Muusaa, Muusaa wi'i, o jaabii ɓe, Rabbi, jeyɗo lan, a'lam, ɓuri anndude, biman jaa'a, on adduɗo, bil hudaa, peewal, min indi, immorde ka makko kanko Alla. Wa man takuunu lahu, kanko kan Alla ɓuri anndude mo laatanoyto ɗum, aaqibatu daari, battane galle ɗen. O wi'i, awa gasi, Alla, toujours mo jokki ɗon Rabbi. Woɗɗintinnugol haqqille yimɓe ɓen wonde ko Fir'awna woni Alla. O wi'i, jeyɗo lan on ko on ɓuri anndude adduɗo goonga, peewal, iwrude ka makko kanko Alla. E kadi, ko kanko ɓuri anndude ko hombo sakkitoroyta. Hombo sakkitoroyta ɗee galle? Ko hombo luttiroyta? Innahu, no ko haani anndugol kon, laa yuflihu zaalimuuna, ɓee tooñooɓe ɓe malataake. Déclaration makko on ni. Ɓay ɓe fenni, o inni gasi. O wi'i, Alla kanko himo anndi, maanaa himo anndi si tawii ko peewal mi itti ka makko, mi addi, mi holli on. Laawol kisal ko laawol peewal. E si tawii naa peewal, himo anndi. E kadi, battane moƴƴo on, sakkitoore nden, fen on, kanko anndi ko hombo gañoytoo. Woni on anndi tun tooñooɓe, ɓe malataake few. Wa qaala Firawnu, Firawna wi'i, yaa ayyuhal mala'u, ko onon yo jamaa, onon yo dental, citoyen ɓe, maa alimtu lakum min ilaahin gayri, mi anndanaa on allaajo goo reweteeɗo si wonaa min. Ee Firawna, o wowli konngol ñaawol. Ngol ɗoo e konngol ka o wi'inoo, ana rabbukumul a'laa, ko duuɓi 40 woni hakkunde konngol ɗin. Alla nanngiri mo ngol konngol, ngol o sakkiti wowlude ana rabbukumul a'laa, e ngol konngol ɗoo kadi, Alla yeggitaali ngol. Maa alimtu lakum min ilaahin gayri. Ko onon yo jamaa, yo dental, population, laamaaɓe, citoyen ɓe. Mi anndanaa on allaajo goɗɗo goo si wonaa min. Naa Alla de. O wi'i jooni, fa awqid lii, huɓɓanan. Yaa Haamaanu, ko an yo Haamaana. O ɗoo woni wonno premier ministre makko on, chef gouvernement. O woni aide-de-camp makko on tigi, on woni bras droit makko on. O wi'i, Haamaan, fa awqid lii, huɓɓanan, yaa Haamaanu, ko an yo Haamaana, ala tiini, e loope. Maanaa juɗanan brique. Biriki juɗaaɗo, ɓe wi'i ko kanko fuɗɗi juɗugol biriki mahira. Juɗanan biriki, faj'al lii, waɗanaa mi sarhan, suudu njanndu toowndu, sarh, ko cuuɗi njani toowndi haa mahanaa mi ko toowi ko haa dow, la'allii, no gasa min, attali'u, mi ƴellitoto, mi yurnoyo, ilaa ilaahi Muusaa, faade Alla Muusaa on. Wa innii, no min, la azunnuhu, miɗo tanƴinii mo, miɗo sikki mo, minal kaadibiina, ko e fenooɓe o jeyaa. Anndi le jaka, haqqille makko ɗen yahii goy e ko Muusaa wowli kon. Sa nanngondira e goɗɗo, ya jogii laɓo, ngo inni ma, hee, si ko kun laɓun ma hooloɗaa, anndaa mi haajaaka e ɗum. Jogo kun haa sattake. Haqqille makko no e makko. Ɓay Muusaa no wolde tun, Alla an on, Alla an on, Alla an on, jeyɗo lan on, jeyɗo lan on. O wi'i, jooni tigi on, Haamaan, ko watta ko mahangol lan ɗoo soorooru ɗoo dow. Mi ƴawa, mi yurnoyoo, mi ndaara ko mi wi'a o Alla Muusaa. Miɗo taƴi non o fenani. Kono wattu. Ɓe addi e qissaaji kadi, defte tafsir, ɓe inni o ƴawno haa dow ton, himo jogii gaawal, yani labbeeru ko tufata. O bugoo. O yi'i ton ko wayi wa duulere, so o bugike nii, si ɗe artoyi, o teɓɓitike ɗe, o tawa no moddi ƴiiƴam. Min e Alla Muusaa on ɓe ŋaɓi. O bugii ɗon haa o ronki, o tippi. O ari o yetti ɓe wonde o waroyi Alla Muusaa on. Gasi. Wastakbara, o mawninkinni, huwa, kanko, wa junuuduhu, e koneeli makko ɗin, fil ardi, ka leydi, bi gayril haqqi, ko aldaa e goonga. وظنوا, ɓe sikki, أنهم, no kamɓe, إلينا, ka amen, لا يرجعون, ɓe artirtaake, ɓe ruttataako ga. Hee, ɗon ɗoo ɗayni yimɓe buy. Firawna no mari immooɓe bus, ɗun lannata haa ɲande darngal ngal darii. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Neɗɗo no yaawi bewde. Si o yi'i jooni, o tanƴinike jooni, o heɓii doole. O heɓii feere. O heɓii cemmbe. O heɓii wallooɓe. O heɓii kurkotooɓe. O heɓii volontaireɓe. يستكبر. O mawninkinno. O firta aadiiji. O tooɲa yimɓe. O bewa. Fir'awna ko nii kanko e koneeli makko ɗin ɓe bewi, ɓe townitii, ɓe waɗi hoore maɓɓe wasi kamɓe wonaa ɓe tagaaɓe. Ɓe waɗi yimɓe fof ley. O waɗi ɓe feddeeji feddeeji, جعلهم شيعا. O waɗi woɓɓe goo ko lo'uɓe kurketeeɓe tun, woɓɓe goo ko ɓen ɗon woni laamotooɓe ɓen, woɓɓe goo ko hakkunde. Allah daali, فأخذناه, men nangi mo. وجنوده, e koneeli makko ɗin. فنبذناهم, men weddii ɓe, men bugii ɓe, في اليم, ka maayo. Allah mooɓi ɓe fof maɓɓe, من أولهم إلى آخرهم. O soggi ɓe haa o addi ɓe ka maayo, ɓe unti haa aakhir maɓɓe on unti. Allah wi'i maayo ngon, "Yalla, waɗu ko wowɗaa kon." Ɓe yooli ɗon ɓe fof maɓɓe. Ɓe maayi, ɓe lutti, ɓe muli ɗon nde wootere. Ko yamirayno e ko yamirteno fof, ɓurde awwal jundi haa aakhir rutba maréchal, ɓe fof ɓe yooli ɗon. فانظر, ndaari, كيف, ko honno, كان, wonirno, عاقبة الظالمين, battane ɓe tooɲooɓe. Ndaari no ɓe tooɲooɓe timmiri, he timmoode bonde honno. Ɲande wootere ɓe lanni few, tawi hande kadi alaa lontoɗo ka galle, wonaa ka biro, wonaa ka armée, wonaa e nokku fof. Hooreeji ɗin fof, Allah mooɓi fof, naɓi soggi haa nde wootere wi'i, "Culluy." Ay, haa jooni mo waɗde koy. Ko waɗi ko neeɓaali. Mo jogii doole de, wallahi o muɲɲi tun. Hee, himo jogii doole. Allahul musta'an. Himo jogii doole. Mo waawi yottaade, kono kanko o hawja. Allah yottana non wonaaɓe tooɲeede ɓen. Lawi ɗoo, وجعلناهم, men waɗi ɓe, أئمة, hooreeɓe, يدعون, hiɓe nodda, إلى النار, faade e yiite. Aljanna on no mari hooreeɓe noddooɓe e muuɗum, yiite ngen kadi no mari hooreeɓe noddooɓe e muuɗum. Ɓee ɗoo Fir'awna e koneeli muuɗum, e waaɓe no ɓen wa'i. Ɓee ɗoo woni hooreeɓe noddooɓe faade e yiite. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɲande goo o siifi ciifol gootol juutungol. Ka nanugol ciifol ɗon, o siifi ciifoy turi koy turti. Ka ɲaamo e ka nano fow. O wi'i sahaabaaɓe, "No anndi ko ɗum ɗoo firi?" Ɓe inni, "Men anndaa, Allah e Nelaaɗo anndi." O wi'i, "Ngol ɗoo, وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه." Ko ngol ɗoo Allah wi'i ko laawol an ngol nii, ngol feewi, yetti jokkee ngol. O wi'i ɗi laawi wontuɗi ka ɲaamo ngol ciifol feewungol e ka nano maggol gaa fow, ko laawoy koy tawata. Laawun bee seytaaneeru no darii hoore mun ton nodda. O wi'i, "فمن أجابهم قذفوه في النار." Mo nootike ɗin noddooji ɗon, ɗi bugoto mo ka nder yiite. Ɓee ɗoo woni أئمة الضلال, hooreeɓe majjere. O wi'i, "ويوم القيامة, ɲalawma darngal, لا ينصرون, ɓe wallataake few. وأتبعناهم, men jokkintini ɓe, في هذه الدنيا, e oo aduna ɗoo, لعنة, kuddi." Wi'ee Fir'awn, honno wi'etee? لعنه الله. Haamaan, لعنه الله. Ɗum waɗi neɗɗo yeto waɗa ko moƴƴi. Si neɗɗo waɗi ko moƴƴi haa fayda innde makko nden luttay. Ndaaree Seydina Abubakar Siddiq, radiyallahu anhu. Ko ɓe Allah nuski ɓen tun, wattata ɗum goɗɗum goo. Seydina ma Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, Abbas, Sa'd ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Awf, waaɓe no ɓe wayi, innete radiyallahu anhum. Yimɓe moƴƴuɓe feƴƴinooɓe ɓen kadi, hay ko neeɓaali ɗoo, sen jantike karamokooɓe meɗen mawɓe ko wiyeten rahimahumullah. Yo Allah yurmin ɓe. Ɓe accii batte, batte maɓɓe heddike. No wowleede fii maɓɓe, hiɓe du'aneede ɓaawo maɓɓe. Ɓee ɗoo kadi ko non, o waɗi ko boni kadi. O acciray ɓaawo ko tawata ko kuddi wonanta mo. Mo tawi ko acci ko albonji musique. Ko ɗum wona heɗede ɓaawo ga. Allahul musta'an, haray. Allah dandu en. O wi, "Wa yawmal qiyamati," ñalawma darngal, "hum," ɓee ɗoo, "minal maqbuhiina," ko e halka ɓen ɓe jeyetee, e kaanu ɓen, qabih, ko ko kaani, ko ko sunna, tawa hiɓe sunna, hiɓe o hoñña, hiɓe kaani, hiɓe ñiddi, hiɓe siññini, hiɓe luuɓi. Yo Allah dandu en wa'ude no ɓe wa'i. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en moƴƴuɓe, waɗa en daɗooɓe ka aduna ga, danda en tooñude e tooñeede. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Woodi ko janngetee hakkunde ka on tigi inni aamiin ka julde, e cortewol ngol tigi fuɗɗotoo ɗon ngol, ma aaya ko on tigi fuɗɗotoo ɗon kon, si no woodi ko janngetee hakkunde ɗon. O oye, si na hara ko ɓaawo ɓaawojo, si almaami wi'i, "Wala daalliina," ɓe wi'i, "Aamiin." Si mo waawi lombugol hakkunde ɗon Faatiha, ɓaawo ɓaawojo, mo waawi lombugol hakkunde ɗon Faatiha. Kono si naa ɗum, alaa ko lombete hakkunde wala daalliina, aamiin, e ko fuɗɗete janngol ɓaawo ɗon kon. Woɓɓe lanndii, wo si tawii goɗɗo woni o juulaali jumaaje tati jokkondirɗe, si tawii ɗum yaltinay mo diina. Si tawii ɗum yaltinay mo diina, haray golle ko o wannoo kon fow ɓaawo ɗum ɗum haray bonii. Maanaa, so o tuuboyii, o artoyii, haray compteur on artino zéro. Kamba no ari e muɗum moƴƴi, ko feeñi e hadisaaji ɗin kon ko wonde haray on tigi yalti diina. Kono ɗin hadisaaji kambaaji ɗi ƴettataake ko feeñi e majji kon. Haray on tigi yaltaali ka diina, kono non o arii e bakkatuuji njani njani moolanaaɗi ɗin. O alayhi, haray golleeji moƴƴi ɗi o wannoo ado ɗum, ɗi Alla jaɓi ɗin, ɗin non heddii ɗon. Kono non on bakkaat ɗon kadi no hibbi habbi on tigi ɗon. Naam. Wo si tawii no sella ka sonnaajo waɗa sharti inna gorko on si o jombay mo, ko bee o acca o njuloo. Ii, ɗaggi o sharti. Jooni non, Musee Sow kañum anndi si jaɓay sharti on e si saloto. Kono ka dagagol no dagi. Woni ko sharti. Juloyaagal ko huunde dagiinde. Ko woni tun sonnaaɓe ɓen, ko ɓuri moƴƴande ɓe ko ɓe wongo ka suudu, si tawii no woodi ko adda ko iwata yaasi ko. Ko waɗi sonnaaɓe ɓen julagol ngol, piiji no yaltude e muɗum moƴƴi. No woodi rentiiɓe, hiwiiɓe, aray si ɓe feggoto ko e gokko e ɓe feggoto. Kono no woodi woɓɓe goo, hee, wallahul musta'an. Amin no sella ka o waɗa sharti on. Si gorko on non jaɓi on sharti ɗon, aray ko yo hunnoy mo. Maadaama o yi'aali ton ko tawata bonnay diina debbo on few. Naam. Woɓɓe lanndi wo ko honɗum wonnoo sabu haa tawi ɗenngal Annabi Muusaa ngal laaɓaa, tawi himo ñonndi ɗi. Ko tanƴinaa ko woni sabu kon, ko Fir'awna sunnuno mo. Ɓay tawi no woni njanɗirde non, no fayde no serti e no paykoy luttukoy kon woni njanɗirde non. Fir'awna sogiti inni, "O wi'aaɗo bonnitay laamu an ngun, tanƴini ko on nii. O, no kala bante nii dey." Ɓeyngu makko inni, "Non, non, non, naa ɗum, o anndaa ko ɗayɗo nii, o anndaa e huunde." Bon, awa, o inni, "Jooni mi ndaaray." O wallindini kaŋŋeere e ƴulɓere yiite. O inni oya no ladude, si tawi o ari, si o ari o ƴetti kaŋŋeere nden, haray o anndi ko ƴoƴuɗo, o waray mo kanko nii. So o ari o ƴetti ƴulɓere yiite, haray o anndi ko bulaw. O ari haa ka o ƴettaynoo kaŋŋeere nden ɗon, Alla immini Jibril yo ar duña junngo makko ngo ƴetta ƴulɓere yiite nden. Almuhim o ƴetti ƴulɓere yiite nden, o maɗɗi. O sumi ka junngo, o sumi ka ɗenngal. O ɗon si ɗenngal ngal tawi ngal laaɓaa foti. Ko ɗum ɗoo ɓuri tanƴineede, sabu on, ɗum ɗoo no addaa e defte tafsir buy, addaa e riwaayaaji, e sahaabaaɓe no fillii ɗum, taabiina no fillii ɗum. Woɓɓe wi'i ɗoo wo jon galleeɓe goo, maa baabiraaɓe goo no haɗa ɓiɓɓe mum lootorgol jemma. Maa jon galleeɓe goo haɗa ɓeyngu muuɗum, ɓeynguuli mum ɗin lootorgol jemma, si tawii ɗum no ari e shari'a. Mi yi'aali ka winndi wonde jemma lootortaake. Jemma no lootoreede? Naa ella few, no dagii lootorgol jemma. Ko woni ka hurgooji, wano sonnaaɓe ɓen, si ɓe lootaade, wota ɓe ɓorto haa ɓe laaɓa, ɓe immoo ɓe daroo. Seytaaneeji no heewi ka nanngi ɓe. On anndi ka hurgooji, ko ton woni logementji seytaaneeji ɗin. Ko ton ɗi ɓurta hoɗude. Naa ton ɗi horata, kono ko ton ɗi ɓurta hoɗude. Ko ɗum waɗi, si on ti naatee ton, yo moolo Alla e majji. "اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث." Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono haray no dagii lootorgol jemma na ella. Woɓɓe wi'u, goɗɗo wi'u omo faala voyage de janngo e alkamisa. Te hara mo waawi hoorude naafe ɗen ko horte kon tenen e alkamisa. Mo waawi hoorude. Si tawii o tampataa. So o tampay yo accu ɗon hoorugol. An sallallahu alaihi wasallam maaki non e hadiisi ko, "ليس البر في الصيام في السفر." O wi'an ɗo ko amhariya, lugal amhariya. "ليس البر في الصيام في السفر." Goɗɗo ari, jeyaɗo Himyar. Himyaru ɓen, ɗum ko woɓɓe goo leñol wongol Yaman. Si tawii ɓe, kamɓe alif e laam on, ko miim ɓe janngata mo. O inni halim siyam. Halim siyam fi safari, am birru, almaaki, laysa am birru fim siyam fim safar. La jaabii mo e ɗenngal makko ngal. Ani, si tawii on tigi tampay, wota o hooru hoore e laawol ngol. So tampataa, mo waawi hoorde. O ko gorko goo, waytaɗo wa yette soojo. O yewti hakkunde sonnaajo e moodi mum. Moƴƴintinnugol nani hakkunde maɓɓe. O yewti, tawi ɓe haɓay soono woo, kanko gorko on yewta hakkunde maɓɓe. Awa yahoy non haa ɓe sertoy, on gorko ɗon e sonnaajo on serti. Ɓe serti tun, oya gorko moƴƴinanoɗo hakkunde, yewtanoɗo hakkunde maɓɓe, o jombi sonnaajo on. Awa sinaa kanko walliti ɓe haa ɓe pottondiri. Almuhim, si tawii kanko ko o yewtunoo kon, ko fii no ɓe moƴƴinira. Ko ɗum wonnoo yewtere makko nden, ko ɗum wonnoo anniya, o haali, o yiidi e debbo on, o longinoyi mo ton goɗɗum, hee, jaɓu ɗum, an kadi ɗum ko e hoore maa tun yahata, hee, terto ɗum, e o ɗumanaaki. Tawi naa ɗum ara ella alaa. Si tawii debbo e moodi mum seedi, kala gorko gasayɗo mo jombude, mo tawata hakkunde maɓɓe harma, ella alaa ka sariya ko ɓe jombindiri, ko ɓe waawi mo jombude. Kono non etiiɗo haa bonni dewgal moƴƴunoongal, on no jogii bakkaatu moolanaaɗo. Moolanaaɗo moole, etiiɗo haa bonnindiri hakkunde gorko e ɓeyngu mum. Suwaa ko debbo on o cukkoyi to, jooni tawi debbo on waalanay ko mo ka ɓernde. O etoo kala ko ella hon ko gorko on waɗi, o njanɗina kun haa ɓe luttu kamɓe tun. Ƴee, ko ɗum o wi'i ma? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ƴee, ko ɗum o waɗi? Non, ɓee ɗoo, ɗum on faalaaka won ɗon. Tawa mo anndi ko woni e ɗum, annaade ko kuɗe yiite, ko fii ɗon yo lanco, kanko o sora. Ɗum ɗoo no harmi, ko khiyaana, janfa molnaaɗo. Laamɗo maaki, "Man ghashana falaysa minna." O janfike men, menen julɓe, haray o jeyaaka e amen. Ɗum waɗi, sifa wano ɗum, ko moƴƴani on gorko ɗon, hay si tawii kanko ko o wonno yewta kon ko fii no moƴƴira, wota o jombo on debbo ɗon. Ko ɗum ɓuri moƴƴude, fii ɓottitagol tuume ɗen. No jeyaa ko wi'etee wara, rentagol kala ka tawata tuuninay e image maa on, woɗɗitoɗaa ɗum no fii, hay si no dagii. Hay si no dagii on tigi woɗɗitoo. Ɗoo, o anndi ko ɗum si Aarabe ɓen kamɓe, e buy e maɓɓe, ɓe jogii aada, kawtal aade, kawtal makko ngal. Si ɓeyngu on ɗon maayi, o ronataa mo few. Ɗon on fof, ka takko ɗon on, ka ɓattondirton fof, o ronataa. Fii on ɗum, ta wi'e, e, awa, ɓay en anndaa si tawii naa o woni sabu haa o ɗumantinni, hara o ɓay mo anndi fii ɓeynguure makko nden, o regila ɗon e gunndoo haa o hetta ɓeyngu makko. Fii rentagol, to naa ɗum no harmi. Kono haray sifa ɗin piiji, reeno ɓay Alla no waɗi rewɓe naa ko lellata, no ɗuuɗi haa feƴƴiti, modelji ɗin fof no woodi. Si ko raneeɓe faalaɗaa no woodi. Si ko ɓaleeɓe no woodi, si ko juutuɓe no woodi, si ko raɓɓuɓe no woodi, si ko seedaaɓe no woodi, si ko ɓe jombaaka haa hannde no woodi, si ko fof no woodi. Ko Alla ɗuɗɗiniri ɗum ko fii wota ɗaɓɓittin hoore ma, tampina hoore ma, haa ɓirɗaa ko oɗo debbo tun. Haray ko ɗum woni torki Alla yo Alla honno nge sawaba. Sonnaajo go lanndii wo gorko go ƴami mo, kono o humpitii wonde on gorko ɗon hari no jaati jaaja makko. Lalli haray, ɓay hari mo jaati jaaja makko, haray no dagoo ka ɓe ñombindira kamɓe ɗon ka dagataako. No dagii ka ɓe ñombindira. O yeddondiraa ko so tawii hara ko neene makko o jaatinoo. Lalli mo jaatike debbo no waawi jombugol ne ɓiɗɗo on ɗon debbo, maa mo jaatike debbo si no sella ka jomba neene on ɗon debbo. Ko ɗum woni ko yedden, amma ka banndiraaɓe, ɗum ɗon naa ella. Dagi hen. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.